Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuh hana taramna okchari ngasiso mayamgi ngaihak pothananabagidamagta anauba Manipuri wari masa amakhaktang puduna laksari wari masa sige maming anauba Masek Mangalda wari masa sige aibi S Banumati Devi wari masa se amuk ngaihak taminarasi Ima namaubu warubinu ko isa singi amadi isagi phanabatang angbikiba mantragumba imagi wahai singbu panglabina mauna wakhal thenbi oikibana aibu nungsidaduna nganglibani khanna thawoi wa oikhide ngasi awa mayok naraba matam asidadi ningamdabana thaledo ima phaklang da theliba manemgi photo bu yenglaga Indirana thamoi sokna tengthari Manem ibeni yamna piduk pidaibi nupini Laikai mi singna thabak amatang thokpada ibeni na sem saba yauragada penjari bani wangang sangang nungsi migi mitek mirau khangna satli akai buwa amata masinda pandabini mahakna hek tauthorok bapumba singthana bayaba maktani masani pa mubina luhongduna mayum makai panjarakpada mamau phangjabagi nungaibai ngamkhai laikidre masani ngolsu ani sujadabana mamau Indira bu masada masagumna khanduna haraujai adubu Indira nadi naha oibagi wakhalda laibanara lana talawbiduna manembu nungaihan khide ningsingla ingasidi manemna haikhiba pumbado laune thabak loirabadi imagi nakta ngaihakta sufamlura law wari sase mamaga nupi haibasidi afa wari yamna tagadabani matamaduda Indira na saurungnana manemna hairibado tasinadana khongthang kalapna murum sonduna sangki kai kanaba kok hek tumugi haidi nupidi adu tawba yaiga yadega numit hek supama taningre amata mahak masana ngangzakiba wahi kayado ningsing khangba ngamdana kapli Mama kaidawre mapanda aina di sa thaksi haiduna ngaidi haima kapli baro as ai sunungsiye mama bubok to ado nungtigi kaptuna talairabadi naraniye mama to o masanupi atombi ninina mathwai nungai tana haiki asumna mapanda thoktuna sa nong thakminari ngaida mubisu walking chatlubadagi halai kaidawna tumin lainarami sidi ngangna mubi saukida phamtharami makhata na hairai ibema papai sadi ngasidi khara sangna chatlubana warebo ngaihakta pothage isesu ngaihaktang lakpiyo haiduna hairamabani laknani papa sa sida laire ninina sa pina bu hairai haima hainari ngaida nene dum laklese nene Sanga ola o sa thakse masi lakpada maupado haraujai masin maupadang poksabanina wa amatang tanabada mabani dagi hena laijade masa animakki khanbada wazakhibi ibenini mamana yengkhiba sekshin miyeng khada masak thokna mapung phajarakhiba rani amadi mubini harauna masin maupa phaminai Indira su sangsilaktuna mana mabu taramna okcharami Rani su harauna maupaga masalgabu mangol pirami aduga hairai nakhoi na yekte ko isesu yum thadokpa yadedo mi laidabanina aira khara yaurakpani se pusilui bema ninina sa poraktuna mani ranida pina hairai nene aikhoi mama se dup tharagane buboki photo do yenglaga kaptuna te hekta lairami aikhoi bubok tu nungsi ko aikhoi sisegi damakta yamna sukapki ko bubok to yamna phabani aduna bumi mayam asina loina luna tawribaduni thagatuna ta lainariba sini dana nasedi kadai satkre laihoi nene phamungda ta laimadi haujikti wa ngangna babu khare yare as nahanwaidi mama baba na haiba wa sunglau heklau dazani yengone ne ngarang ne makhoigi
nupa mayumgi mi laklambani wa loithoknarasi hairame ado aikhoi papana madumakti amukta tawbikhinu aikhoi tanajakhige nongmanini dang yengbikho haikibane Rani sa amuk anirak singlaga tapna thamlaga hairai Indira ibema nakhoi pumba nungaitana ure karigidi nungairuni haige isa nupibu nupa mayumna lausilaroi khainarasi wa loithoknarasi haibada nungaigadabasibu kanano adubo imawi kari asoiba aranba yaukhiba haibado aikhoina thidokpa taidana tawbagidi nangse ina mana hek takpada nahakna lauba kauba laikhidedo isadi thamoida nungsigadabani karida soidi kopna senagadabani maru oina nangna cheksingadabase isa nupini mahak maning hena tamhanba yade angangsingbu maning tauna pumtha thaba haibase phatabani adubu ina mana nangonda phanayamnadi takpani ko imana su phanayamna tai adubu nahaknadi nasanupida tongsindu ta adum leido adubu koichat chatuna hotel na singbada changluduna badanam chadridu phawbadi pumna maki laibak pharabani makhoigi mi laklami haibadudi kari haina ki haiba sengna tamkhone mana magi wahai tabada Indira hikna yamna ningamdana kapki pakhum piba ngamkhide mana kappada uraga mobina Indirada munna yenglaga haira hai taningde kadongna kablino ai wangangingde mi pumbana phajana kaya ta'i imana kaya haijai taksai mamoni haiduna afaba wa amata nahakna nongmata laukhibra ha mubi makol thak ni mapi ira seli Indirada munna yengi maupogi matau ubada maserani na yamna ingtharaga haira phare ibungo umna mak haukhre matung tabase aikoi kaidausigge khanabana pharani isena haibi illu sauraga kanaba amata su phangloine sumi se adubu naupoagi thamoise khangphang khangdene migi mamangda marup mapang singgi mamangda karamna imayase uttauribano aibu haujikpo ise imana khanghaudana laikhidabagi maramsu asidagine masu singse imana kayada nungsijaba kayada ningjaba nongmata mamina phawba kanna yengjadribani phajana warak watem biduna lairaklibani adubu phattabi nupi amana imung amabu khabai khara sahalli afaba nupi amana imung amabu sargagi matawgum senglaba mafam oihali haibaduni masigi matamgi nupi afawbise minungsi fawdabise masa nungsirini haiduna masana hai mamakai tawhalli yenguise matam masigi irang maraksida mihat mipun maraksida isegi mangdabu paningde matamgi oiba medi meksi salwar sari phanek loina hundoklaga laisabi pharabi masanupi dubu hapen setlaga chatminarmine bazar mayaida mina krak tinkhanarakpaduda ise aigi imaisibu kadaida thamo haibage ipa ipu pumba ihak thakta naraki komda thadabada tarabara neise office ki thaunaga sinbaga ngaihaktang yumda leibasu phangdre mama amani haiduna mana section khoijinna ahal lamangi yathang induna leibasu oidre mangba loirakansida kanada tara ima nahak leiramasu phaba mubi hik kabla phare ibungo ise loina khangle nahakna haining leibado kaplaganu isena haibata kho pungning phatharo sopa yadabanina upai ama khanasi Rani mama bu ningsingla pirang khamba yakhide khangde daise ima bu hekta ningsingla imana masa aibu soidana warauramgani aikoi pumbagi phanabagi damak honakhiba wabi khiba sokta banaidana pautak kaya pibi khiba pumna maktugi kari karamba tawbi mallo imana aikoi dagi pubi khriba phataba masa poklobana wazarabi imado mapunging ingna satpa ngamkhidrabani ne ise mubi thamoi sokna mamai khumduna kapki mahak ningamdabana khangpham khangkhide mapuroibagi matau ubada Indira haifam tawfam khangdana mapi sinthana leibado Rani na su uki khanghaudana Indira mana magi manakta phamtharaga kabla tapna hairakhi inama ai lankhre yamna lankhre imada
matamgi irangda tauduna Batman amate hekta dana isana hairibo makai yaki imana haibi kiba kana bawahi singbu ona taina na lauki aduga ngasidi isa so mayum paluraga Batman amate hekta daba makai halakle dana manglaba kana sida khangla ina ma moi babadi karisu dos leijadabani magi sinfamna yumda ingna leiba phangjadrabani yamna lankre ina ma aise imana ngakpi gadaba mandre kappasu lepa leiramde Indira gi matau yengba ngamlamde rani do mahusana mama ibema ibeni gum puksel tapsabi rani ni mapi thingatuna wana khangladuna maupa amadi masalbu themjinbiri phare phare pumnamak haukhre kadai nupi masa manda kauthorau ngaihake tungda manda lukthaduna manegi manakta sanglai mana setliba fizola do rani na pelamde adubu karisu khandaba sana rani na hairai law law nenegi nakta phamo law nangbu ayukki kari kari khara disa silabro sare nene imana parotha su pijare phare phare adu oirabadi sak sadringai sida wari ngayak sasi ko sasinene ayamni kaire nene manda kappi kapkanu haujikti kaplaroi daboni afaba asumba lambida khong thangjinana ba honaradawni matam lairi nahak laukhatpa yadana manglaba mi makti nate dana ibema amam angan leibagum aikoigi punsi khongchattasu awa nungai ani thanaba leitana chatminai mioiba kana amatana awaba bu karisu pamnade adubu awaba yaudrabadi nungaiba kadaidagi phangani awaba su khangba tamgadabani koibema phare hayu neneda karisu hangoiganu ko nasa nasa yana duna Rakesh ka luhonglaga kari taunabadagi halaklibano tha ahum phauba sudringai sida manegi wahangdo tabada lukthaduna ngaihat leiruraga mamaido imak makseladuna hairai ya mahinadi nene ayukta laigi dupsu aina thadawni hai aduga irujadabasu yade phisu asuba setawni hai da Rakesh ka chatminarabasu khongrau setpasu sai phanek setlu hai sak saminabadasu aina da Rakesh ki tengkotagi ensang lauruga charubasu moi mamaduna thina sai hauna de hai aduda amuk da Rakesh na su sai sila ibani masu mamagi misang sangi aduda khanaraga ai lakpani ai sungchat chalaroi khalene ne yamna hinade nate ibema chattaba yade nupina yum paluraga halaklaga mama mapagi manakta leiba asumba khongthang nate aduga mamana di kari haidi Indira aidi leijarasanu haiduna adum leithoklabani nama asomdagi mi amuk lai asum leyalasira khallida masan nupi Indira gi wasingse tabada rani nungairamde panthadana hairai Indira wakhal adumak mubiga nabani gi asauba asoiba amani maru oina mama mapa anigi daita kayam saubuge haibase nabani karisu khangdare tungda kari akaiba lakani haiba khangadabani nupina mayumda halaklaga leiba haibase maduge amangba kayado karigi khangdribano ngasi aikoina leiriba phiba masida asum leigadaba natene leina satpa loiraga leina soirai matamgi matung inna khuitharaktuna kangduna pattuna manggadawribani mioiba aikoi sumaduga chap manaido tholamba unsa khuijilakani singli nauri sontharakani isagi sakti mangsilakani matamdo yaurabada kanana ahal oiraba singado yengsinbigani wajaraklaba charol surol gi damakta masagi nungaiba pumba thadoklaba singado kanana mateng pangbigani mathang charol surol mari tattanana ba honaribase mathang hingbagi chakragi khongchat amani ne taibang mapuna sinbiramlaba poram amani khakkauganu punsise phagina tebema niti niyom yauba sanglaba khongchat amani chaningbata sa thanningbata thak tumningbata tum apam tawba yaba natene punsi haibase nahakna tamluriba lairik adugi kanababu kadaidano afafata asum aranbu khanma ngamdrabadi lairik haitabaga chap manai phare pumnamak ase thamlasi nakoina thokleba thodok asigi pau amatasu aigi ifamda matam chana pidribana karigi nasa nupi hana thinana ba honagadabani aduga warak watem phajana taunana ba sem sagadabani
ahal lamana takpa yumbalongi wari taba haitabagi dosa natro nangna ngasi tariba dasa se. Rani yamna pendana thamoi sokna nganglakpa wahina Indira gi thamoida ting ting pankhi. Indira thamoi sokna kapkhi. Pumnamakse uraga mubina ningamdabaga loinana haikhi. Ise ai khangdre mangda thokpa thodok komle aibu pokpi imabu laikai isem inem isilinaw pumbadagi henduna ahal laman pumbana nupi maraktagi singthanaba yarabi nupini haina thagatpi khiba ikai khumnaba utpi khiba pummadugi ona tainabada aina imada maisa langhanbagum thokla maledo. Ima nasana seba su pena phangjahodre thabum tara naw puduna pokpirakpagi khubak kurol huduna lawai koirel tangduna yokpirakpagi mahairaw ima nangna ngasi phangliba. He nupi nahaki saktam masibu karino aina phangliba chaina sina kari. Sakon yambi nupi angangumna kapli mubido ningamdabana thalladuna pumnamakto uribi Rani na maupabu themjinbi khi. Ibungo mi ataidasu asigumba kaya ama thoklibani nese matamna ni isena haibataw mabani masa masa yanaduna luhongbani matam laidi imaubu nongmani nidang wari watai sanaduna bab tahalaga yagani numit afaba ma yenglaga phajana thilluraga loire taptharo ipwasidi ise laidi sidi chak chaba loiraba tungdasu Rani na mandaga seksina wari sanari. Mandado ngasidi nahan makhaiga manade maneda hangingba wahang kaya mari mari thorakhi. Aduga loinana masado king launa masammana phajana punsinduna chandolka phajana thiladuna manegi manakta luruknana phamladuna lai. Nupi ama oibagi magundo chapchana laiba ui. Rani mamaubu munne yenglaga hairai ngasidi imausi kaya da phajariba phanek machu sina paksariba kaya phajarage do. Ibema isagi culture khak manghan bahunade aikoi isagi culture mangba numitu dani ne khoi isagi yati su manglabani kauganu lamlamgi ising nungsitu dane aikoi isagi yati ado amadi mentality khenabana sajatta fijet chakcha da soidana matanggi sizinabana karisu kaide malemgi oiba sanabungda chatnaraga loire afaba makhai loina lausanbada karisu kaide tawbutabu henjinna mitau tambadi fatte. Mane Rani na ngangliba pumbado mandana section na tai aduga khangaudana hairai nene aikoi abokpu miyamna thagatnai yamna phai hainariba karigino aidi mapanda ayamba lairakpana abokadi iloi loina raktredo. Chumi imauna haiba nabokna pamjaba sebema nupina nupi oiba haiba sini kezaba maujaba pamjakrapotni nonganbaga sengdokpaga taithokpaga lepa laite. Samna hairabada segairaba phadidagi hauna magi pot khudingmak amotpa amata uba phangloi phi amata thuptana thamde pumnamak phajana semduna thamlibani adugi sumathakta imungsu nongmada ahumlaktagi tadana waisitlam sengi kon phengba sambada ising marik amata pakhande madugidamakta phajana masu sanglaba khudai masa makhal thamlibani. Asumbani ibema naboki wada nate nupi haibi asigi thaudang ase yamna sawi mase nahak khangdaba yadabani. Manegi wahai sing tabada mandada punaunawa gyan ama lakpagum tawi ngaihak tumina lairuraga tablapna hairai nenegi wahai sing asina aibu yamna pungning nauthohalle aduga boboki saktam busu he na mayak sengna ningsinglakpagum tawi. Ningsinggadabani imausidi nabokti nakhoigidamakta yamna wajakhibini nakhoibo asangba nupi oihaningbana ayuk nungthil khuding taibang mapudagi thaunijaba lepkhidabani ne imaugidamakta nene lairibasini umnamak phanaba singani nasagi wakhal phajana khanbata tamu nupi haibase mama oigadabani mama oiba haibasigi thaudang araiba natte angangbu mi oinaba semgadawribani puning tapi minungsi saubi khangba kanba lausing senbi mipum khuding tinaba haibi pukha linkha thanadabi migi mateng pangganbi oigadabani.
Sahi nauna lukra oihhorabi macha ahum mari leihaubi nupi kaya macha sing yok thakpa ngamnaba macha sing semlaklibani ne nupa kananabu magi nupi leikhidrabada macha sing mathanta yokpa khak ngamkhrabano nupi gi mateng laudaba sungam ngamde nupi ama luhongdrabadi hingba wanai tasengna hairabada kathokpa haibasina nupi gi magunni mama oibisingna awaba pumba saruk yaribani masa haibasigi khwaidagi naknabadi mamatani imaunasu adum khangli potnida lairik pau gyan phangnaba gyan yaudunadi angang semba khak mapung pharoido ibema nupi haibi ase samaj ki mingselni haibase khak kawba yade napuroiba rakesh ki apokpi do nahak ki hek apokpi makni khanna ikai khumnagadabani ko maru oina nanembu thamoi sengna namamakni khanna nungsiba ngamlabadi dara mari tattana angang nupa nupi phangduna afaba yumgi mau oiba phangani nene purnima numita lakani imausu imang thaduna pugani matungda kanaba wari kaya sakhinida thauna layu imausidi ngasidi nene salage asi haiduna rani maithong maka lamna mafi marol hongdoktuna mayamdagi bidai lauduna satkhi namit mangani gi tungdani anganba ayukta rani pot mayam ama sauna puduna mapamda nanna lakhi get hek sanglakpada maikai khuding dubki nungsiraba manamna thamoi hukhi ayukki namitki ngangrannaba mangalne usek singi nungsiba makholne kayada pungning penjakhiba maithong maka lamna sanglai pungak ngakhi rani do mandana ngantana iru maithaduna chandol phajana thiladuna thiseng setuna surja puja gi dup thongmai leisu phajana katuna leirambado urure numito sumang thelongka do mausa ga manade umlang langlamle walang khokta fi khara su masuta na suraga pareng sana phajana phauba urami pareng sana horiba leising ado makhong phajana sombi duna ising chaibagi khudam ka su uba phangi ngasidi umnamak mangol oirani haina khanjakhi rani do ingkholgi akoibado yengladuna maithong maka lamna sangsilai manda nene lakle yengu ngasigi numitki mangal se phajadra mandagi mangal langlaba maithongda mane rani gi momon minoki itinpham oikhi